Sí, que necesitamos ¿De dónde picar. son? De Colombia. Venezuela. Colombia y Venezuela. Colombia, Venezuela. ¿Y qué tal la experiencia aquí en Excelente, Bucaramanga? súper bien. Excelente, súper buena. Lo que no me gustó mucho es que no había variedad de cervezas, coño, porque a uno le gusta picar, a otro le gusta. Pero no, súper chévere. Pero es súper chévere la experiencia. Muy bien. ¿Recomendarían a alguien? Claro que sí, obvio. Claro que sí, con todo gusto.